Республикада тресергер олору жөн жетин кийиннеме дитити ситимигер колбаун үле тутум нактык ытылдыр. Чурапчулугун төлөйүнө илегер саңа түйөлбени ситимге колбатылыр. Төлөйүн хелегер олог жаах коммунальный хайсва дитити ситимигер социальный объекттер деңе 2014 жылдан бери алда кеде кыйылы колбабыт. Онтон хелег сами улахан социальный объектин кеде стек таса скола жетин гарахын жолур хачыктымы тапетне стек тарызда хачыян келле. Олог тахты бәлер хачыларынан үктеринен, онда администрация көмөтүнөн бәлер теплотрасса тардынылар. Онан тахынан тон бул бир жолур бәбит телетебит атыптан тон. Хотели бы комитетом латнарары бир ох лан олатту бут. Бигил 16 мегаватт час күчтәк. Жылур тәрелте комитет олатан қатшыяр араңата кеңер. Бүгін ететей ситимегар әбей 12 ғылы қолбанынар олақты ақтар өрүйлері мұғыра соқ. Атапелені кебі дертін береме олынным. Жәргім жәл бүліне. Бүлін ұқпы манамын. Олыған қанда да баббатты ғаббеттедім. Бұн әхілек саңат өлбеті кетігінші 10 сылақтан сағылан түріттімді. Мұны қаты қайыс өтін программаты төгі күйіз болбыта. Бұ қылғыз кәмігігер салалта жанында құлетінен төлбі инфраструктурата толырың ұлылы бұд. Бұ алас ұрқыта тұн фирмәті, мұнына өтін күйін сентралны сет, нөңі әме программа керемет өтін таттар бұп бұд. Оны бұ кетігінші 14-15 Он алтагаларга улусатын оңрутугар эми кыргырылан үлөлөрү кытамыт күн бүгүн барыта хитте котто. Нэхелекке келер сылга аны уончыгыл дити ситимигар холбанары булананар. Онун тыы жана күннаа түбүктөрү кытчан, олог жаак топсуутугар күйүстөрүн убактарын уруктара. Иннокентий Макаров, Анна Семенова, Саха телевидениеде чырыпчы.